Tere, head inimesed! Minu nimi on Meelis Kaldalu ja tihti on valijad meilt küsinud, et milles siis seisneb meie ja Reformierakonna suurim erinevus, milles seisneb meie vahe ja miks peaks valima meid ja samuti, et miks peaks valima Reformierakonda. Põhimõtteliselt on asi väga lihtne. Me viibime siin praegu pargis. Nagu näha on, on siin keegi koristanud ja lehed kokku riisunud. Aga üldiselt praegu valitseva Reformierakonna poliitika ja arusaam asjadest on selline, et park ei ole populaarne. Siin ei ole inimesi, siia ei tule keegi aega viitma. See park on tühi, see park on kõle, siin pargis on potentsiaalsed joodikud, siin pargis on potentsiaalsed narkomaanid ja mis oleks parem lahendus, kui see park siit maha võtta ja ehitada selle asemele näiteks mõni kõrghoone või kultuurimaja või raamatukogu või muuseum või kas või miks mitte ehitada selle pargi asemele siia näiteks parkla. Parkimismaja, ideaalne, rahvas tuleks, kõik oleks õnnelikud ja rahvas saaks reformi valida, sest et see on reformierakondlik poliitika. Tõsi küll, pisut järele mõteldes tekib küsimus, kui inimesed seda parki ei armasta, kui inimesed siin pargis ei taha käia, siis huvitav küll, miks nad peaksid tahtma siia linna tulla, et siin nii hirmsasti parkida. Ja meid samuti on see küsimus vaevanud. Ja nüüd läheneme siis asjale südamega Tartu seisukohalt. Milline on meie arusaam sellest linnaelust? No esimene arusaam on meil selles, et see park on kena ja kaunis, see parandab meie linna ökosüsteemi, see parandab meie linna mainet, see annab meile sellise hea aura siia, see parandab tudengite mõttetegevust ja lõppkokkuvõttes see park on siin aastakümneid olnud ja me armastame seda parki ja me ei taha, et see park siit ära kaoks. Küll aga! Milles siis seisneb meie positiivne programm? Pöörame kaamera sinna poole. Kui Reformierakond tahab ehitada pargi asemele parklat, siis südamega Tartu tahab vastupidi ehitada parkla asemele parki. Võtame näiteks selle sama parkla siin. Siin pargivad mõned autod. Mõned inimesed saavad käia siit. Ma ei tea, mida... kirjutusvahendeid või süüa või uut värviteleviisorit ostmas siin samas Tallinna kaubamaja Tartu filiaalis kaubanduspekkas. Ja siit muidugi vaata seda ka saavad inimesed. Dioksiidi õhku paisata ja rahuldada omale keskkonnast läbisõitmise vajadust. Nüüd, mis meie teeksime? Kuidas meie selle asja lahendaksime? Kuidas meie tooksime tegelikult parklasse pargi? Oleks väga lihtne lahendus. Me võtaksime sealt Emajõe kalda pealt. Sealt Emajõe kalda pealt välja. Ja kuni sinna ülesse Vanemuise mademele. Me teeksime sellest jalakäijate tsooni. Me paneksime siit Vabaduse puiestee üldse kinni ja autod siit ei liiguks. Me paneksime siia suure LCD ekraani, kust saaks vaadata igasuguseid ägedaid ülekandeid. Ja me kuulutaksime selle Tartu linna väljakuks. Nii nagu Tallinnas on Vabaduse väljak, siis võiks ka meil siin Tartus olla Vanemuise väljak või mis iganes väljak. Igal juhul kõik see ala, potentsiaalne ala, sealt Emajõe mademelt, kuni sealt Vanemuise kallasteni, on tegelikult üks suur ja tohutult ilus väljak. Ja miks mitte ei võiks siin autoliikluse kinni panna, rajada siia pingid, istekohad ja miks mitte ka avaturu. Iga pühapäev oleks see suurepärane, kui siia tuleksid inimesed Tartumaalt, Eestimaalt, tooksid siia oma aiasaadusi ja produkte. Ja kui meil on turg siin samas, siis miks mitte ei võiks olla avaturg olla ka siin samas, kohe turu ees. Ja siit võiksid alata ka Tartu trammiliinid. Ja väga palju ägedat võiks siin toimuda. Kui me saaksime aru, et linnaruum see on midagi enamat kui parkla. Linnaruum see on üks suur park, kus meil kõigil peab olema hea olla. Ja ärge valige reformierakondlike lapsevägistajaid, vaid valige südamega Tartu.